Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Olemekezeka apampando abungwe la MEC komanso ma commissioners nonse tonse amene nyumba muno. Ine sana uno ndiwokondwa kwambiri kulengeza kuti pachisankho chimenechi ndiyende ndi olemekezeka Dr. Chikondi Mpokosa. Zikomo kwambiri ngati alani kumene ali muno tapempha kuti abwere kusogolo kuno, ngati mulibe tapempha candidate kuti apitirire pampandopo kuti akasainire code of conduct. Ndi code of conduct amene akuyenera kusainira ndi a candidate monga opikisana nawo, komanso secretary general kapena wayimira kuyimira ena onse achipani. Ndi tikubwerezanso kuti code of conduct imeneyi siyo khuza okhawo amene akupikisana pachisankho kuti asayinira, ikukhuza ena tonse amene tili mamembala azipani kapena tikupikisana pachisankho patokha ndi ena onse otitsatira. Mongokumbusana muli zambiri zimene zikukambidwa mu ndondomeko zimene zili ngati malamulo ang'ono kuti mukaphwanya
zikomo kwambiri ndi pamene akandidate asayinira abwera patsogolo kusapereka code of conduct koyamba kwa pampando wa Malawi Electoral Commission. MP komanso pa president kuti tikalandira mapepala timayenera taunike kaye nthawi yomweyo kuona kuti zonse zimene timafuna kulembamo zilimo kapena ayi. Ndiye pano mapepala talandira tikhalire kuwaunika kuti muli chani. Ulendo wina uja tinayamba kufotokoza ndiye tinalandiranso mafoto atabwerezani bwinobwino tatambasulani pa 50+1. Tiyambire pamenepo. Si 50+1 ndi 50% plus not less than one valid vote. Kutanthauza kuti amene angawine chisankho cha president akuyenera kupeza mavoti osachepera theka la mavoti amene awerengedwa amene timati mavoti olungama. Ndinamba ndi chitsanzo kuti mwa chitsanzo chabe olembetsa 7.2 million onse mwina sakaponya voti. Tayesesa kwambiri kuthamanga kulimbikitsa anthu kuti akaponye voti 7.1 million aponya voti. Amenewo ndikuti ndi total valid votes cast, mavoti amene aponyedwa. Koma tikamawerenga kufuna kuzowina president sitimangana figure imeneyo. Titsike musi pang'ono tikamba kuwerenga voti pali mavoti ena amene timayika pambali chifukwa amenewo sanaponyedwe bwino, void votes, mavoti amene sitimawerengera. Titangoti mwa chitsanzo chabe mwina alipo 100 ndikuti pa namba yanga ija ndisala ndi 7 million, ndikuti 7 million ndimene ndigwiritse ntchito kuwerenga kuti amene wapambana pa president ndi ndani. Ndikuti pogwiritsa 7 million ngati chitsanzo chonde mundimvesese Malawi, 7 million ndikungotchula ngati chitsanzo chabe, ikhoza kukhala nambala ina iliyonse. Ndikuti wopambana pa president akuyenera kupeza mavoti osachepera 3.5 million. Ndinanena kuti akapeza 3.5 million ndendende ndikuti president waphonyana nawo tipita ku chisankho chachiwiri. Ichi chitisimikizire kufunikira kwa voti ina iliyonse chifukwa pena atsogoleri timakhala onyalanyaza kuti mene candidate wanga ku misonkhano amachulukira anthu amene uja wapambana kale olonsaka voti tiwinabe. Choti muziwe nchakuti owina chisankho sitimawerenga kuchuluka kwa anthu ku msonkhano, timawerenga mavoti amene aponyedwa, komanso osati mavoti okha amene aponyedwa koma mavoti amene aponyedwa molondola. Ndi atsogoleri amene mukundimva mukapita kunjako muchitengenso mavoti osawerengeka akhale ochepa kwambiri pa ulendo uno tikayerekeza ndi zisankho zonse zimene takhala nazo mbuyomu. Ndi timanena kuti ngati sipapezeka wina opeza mavoti kupyolera pa mulingo umene unakhazikitsidwa m'malamulo tipita ku chisankho chachiwiri. Imete awo sipazakhalanso kubwera kukumana ngati kuno kuti tipange nomination. Kampeni izakhalako ndipo Malawi Electoral Commission ikangolengeza pa tsiku limene talengezazo osatira za chisankho choyamba tili ndi masiku osaposera 60 kuti chisankho chachiwiri chipangike. Ndi pamene kuti timvesesane, sindikunena kuti chisankho chizachitika patadutsa masiku 60 ayi, koma mkatikati mwa masiku 60 Malawi Electoral Commission ikhazikitse ndondomeko yoonetsetsa kuti anthu apita akaponya voti ndipo tawerenga ndipo talengeza zotsatira cha president.
sizikutanthauza kuti tikazakhala tokonzekera chisankho chachiwiri cha president ndoti zowerengera za chisankho cha makhansala ndi aphungu zizayima ayi. Zimenezonso ndi ndondomeko yapaderazi ndi lamulo lake zizapitirira. Lefunso nkumanena kuti chitati chachitika mwangozi pazakhala kusintha kwa running mate kapena candidate. Lamulo likunena momveka bwino kuti ngati running mate angatisiye, ngati running mate angampange disqualify Malawi Electoral Commission, kapena wapezeka kuti sangathe kugwira ntchito bwino ofesi yake incapacitated, ndekuti ngati anali woyimira pa chipanicho chili ndi ufulu wozwisa Malawi Electoral Commission pasanathe masiku 3 ndipo within 3 days aloledwe kupereka zina lina la running mate. Muziwe kuti running mate pajama tizwisa ndi candidate, koma ngati zingachitike kwa candidate wa chipani ndoti ndondomeko ndiyo yakenso ndiyomweyo kuti chipani ngati angamutchule running mate kukhala candidate ndoti candidate yo alina kutchula running mate wina. Koma ngati angatchule munthu wina kukhala candidate ndoti candidate wa nyuwaniyo sangasinthe running mate, ayenera kuyenda ndi running mate wakale. Akakhala kuti anali oyima pa yekha candidate watisiya, amene anali running mate akuyenera kukhala candidate. Mundimvesese izi ndikufotokoza zokhuza chisankho chachiwiri. Ndikafika apo ndi aitani apa mpando wa Malawi Electoral Commission kuti azatiuze kuti mapepala mucha apezamo chani. Zikomo. Zikomo Sangwani. Olemekezeka Bambo Frank Tumpale Mwenefumbo. Komanso running mate anu Dr. Chikondi Mpokosa in absentia. Commission yawunikira mapepala anu amene mwapereka tsiku la lero ndipo mogwirizira zikuoneka ngati kuti zonse zili m'malo mwake. Pachifukwa cha ichi mapepala taalandira, koma tikudziwitseni kuti tikamaliza ndondomeko yonse yolandira mapepala kwa ma aspiring candidate onse, commission ikakhalanso pansi ndikuwunikira mapepala omodekha kuti titsimikizire kuti zonse zofunikira m'malamulo zilimo. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.